Fuair Mhuire agus Íosa cuireadh chuig Bainis i Cana. Bhí an beirt domhan a bhí ag pósa agus a cairde agus a cluine. Bhí rince agus damhsa agus ceol agus amhránaíocht. Bhí bia le nithe agus deoch le nóil. Deag an á ba é fian a bhí le nóil ag an Bainis. Thug Mhuire faoi deire nach raibh mórán fian fága agus ní raibh deire ag teacht ar an féasta go fóil. Hic si go mbeidh náire an domhan ar an leanúin, muna mbeidh go leor fian le thuairt de chairdeas do cluine. Cúig Mhuire chuig Íosa. A Íosa ar siise. Níl go leor fian fágad an féasta. Cad is féidir lom a dhéanamh ar sa Íosa. Ar sa Mhuire, Íosa, chabhraigh leo. Dír Íosa ar na sa bhísigh, na crúscín fian a bhí fullmh, a líana le uisce. Líonn siad na crúscín le uisce. An sin dír Íosa orthú bréan den uisce sin a thuairt chuig na daoine i gceannas ar an féasta go mlasaigh siad é. Nuair a thóg siad an cupán amach as an crúscín, ní uisce a bhí ann, ach fian. Agus nuair a blas na daoine i gceannas ar an féast é, dúirt siad go raibh an fian seo i bhfad níos deasa ná an fian a bhí ann ar tús an féasta. Bhí úna ar na seirbhísigh, bhí úna ar na daoine i gceannas ar an féasta. Ba é sin an céad méarúilt a rinne Íosa. An dara Rúndiamhra Lonrach, an Bainis i Cana. Ar nathair atá ar neamh, go néifir de anam, go dagan de riamh, go néifir de thular an talamh mar dhéanta ar neamh. Or na rán léithúilt we're doing inniu agus má doing ar bhíocha mar a bhahamid ar bheicúna féin, is nálaigh sin i gathóach sair sin bháil go mén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir na maná agus is banathe túra de do bhruinne Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra ar dúin Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Tá séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra don bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra a bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Séad a bheithe Mhuire atá lán de grásta tá an tíorna leat. Is banathe thuú idir maná agus is banathe túra dú na bhuine Íosa. A néomhhuiir a bhhar é guaíorí na paci inis agus ar úr ar bháis, amén. Glóir den athair don bhac don spirit neamh. Mar a bhí ar dús mar atá inis is mar a bhés go brát rí héal na scéal, amén.